Tere õhtust! On esmaspäev, 15. november, eetris on Tallinna uudised. Meie tänased teemad on järgmised. Tallinnas avati täna veel 4 vaktsineerimispunkti. Ja väga hea, et meil on siin kodu lähedal. Ja ma mõtlesin, et ma lähen teen. Isegi mul on homme juba registreeritud aega. Mina loobun siis see aega ja tulen täna siia. Täna hommikul tehti Tallinna tänavatel selle sügistalve perioodi esimene libeduse tõrje. Õnnepalee disainvalgustid pälvisid muinsuskaitse aasta preemia. Kuigi meil oli eskiis ees, aga tegelikult oli see, et me igat tükki veeretasime käe vahel ja vaatasime ja tegime ümber ja jälle vaatasime. Tänavu sügisel on pealinnas libeduse tõrjet olnud vaja teha harva, vaid üksikutel juhtudel. Täna oli aga see päev, kus teehooldusmasinad soolalastiga ringi sõitsid, sest öökülmad teevad teed libedaks. Tänava puhastuse aktsiaselts ja Tallinna hooldusüksus on juba selleks valmistunud, et Tallinna linna autoteed jäävabad hoida. Tänava puhastuse aktsiaselts on talveks valmis, sest sool on juba varutud. 2 sellist laodait läheb umbes ühe talvega kogu Tallinna tänavatele teedele ära. Tallinna teedele on tänavapuhastuse aktsiaseltsist valmis tulema 86 erinevat masinat. Täna oli neid juba mitmes kohas vajagi. Sool, mis maa läheb, on see sama söögisool, mida me supi sisse paneme. Siiski on see segatud paakumisvastase ainega. Eks see sool siis sulab koos lumega ja läheb rentslisse ja ülejäänud, mis järgi jääb, selle korjame kevade limurite kokku. Teede olukorda saab jälgida tänapäevaselt ennustades ette, mis toimuma hakkab. Alles eelmisel nädalal paigaldati selleks tee ilmajaamad. Meil on tegelikult üle Tallinna paigaldatud nüüd 26 sellist mini tee ilmajaama, mis meil annavad need andmed kogu aeg arvutisse. Ja seal taga on ka selline väike tarkus, mis siis toodab sellise järgmise 12 tunni prognoos ilmateadet siis igasse sellesse samasse tee ilmajaama punkti, nii et meil on täna nagu päris täpne teadmine, et kuidas teeolud muutuvad Tallinnas. Linnaosad on valmis taas korteriühistutele appi tulema graniitsõelmete jagamisega. Nõmmel hakatakse sõelmed jagama juba sel nädalal, Kristiines detsembri hakul, Mustamäel novembri lõpus. Tallinna hea korra eeskirjaga on kõnniteede puhastamine majaomaniku ülesanne. Tänavu on kesklinna kõnniteede puhastamisel tulnud aga uusi võimalusi. Sel aastal hakkab Tallinna kommunaalamet meiega koostöös sõlmima kinnistuomanikega lepinguid, et me võtame neil kinnistuomanikelt majaomanikult seda koormust väiksemaks ja võtame selle koostöös enda kanda. See on küll tasuline teenus, aga minu teada on see summa suhteliselt marginaalne. Lisaks tänavapuhastuse tehnikale hooldab linnaosade väiksemaid tänavaid veel 500 puhastusmasinat. Täna avati Tallinnas 4 täiendavat COVID-19 nõustamis- ja vaktsineerimispunkti. Seni tegutsenud koroonaennetuspunktide vastu on tuntud elavat huvi, sest kui vaktsineerimine on inimestele lihtsasti kättesaadav ning sellega kaasneb ka nõustamine, kasutatakse seda aktiivselt. Nõustamis- ja vaktsineerimispunktid kaubanduskeskustes muudavad inimeste jaoks teenuse saamise oluliselt lihtsamaks. Kristiine keskuse Prisma vastas asuv punkt tõmbas juba esimesel avamistunnil palju tähelepanu ja nii mõnegi jaoks lõppes poodi piima järgiminek hoopis tõhustusdoosiga. Ma tulin tegelikult süüa ostma, aga siis ma nägin siin seda pisikest asutust ja mõtlesin, et ma teen kolmanda kohe ära siis. Et mul tegelikult oli plaanis digiloo kaudu panna, aga see on ju oluliselt lihtsam. Ma arvan, et see on väga oluline, et inimesed saaksid vajaliku nõustamist, sest praegu on ikkagi olukord ju selline, et vaktsineerimise kohta on väga palju erinevat informatsiooni, aga siin on usaldusväärne allikas. Lisaks Kristiine keskuse punktile avati täna täiendavad nõustamis- ja vaktsineerimispunktid ka Haabersti Rimis, Ülemiste keskuses ja Linnamäe Maxima parklas. Iga üks ei lähe ja mõtlevad ja ootavad, aga siin on siin samas kohe lähevad sisse ja palun väga. Kas te ei olete vaktsineeritud? Ei ole. Miks te ei ole? Mis sa ei taha? Nagu öeldakse niimoodi, nii palju kui ülevalt on antud, nii palju, nii kaua sa eladki. Sealt otsustakse, mitte see vaktsineerimine midagi. Vastupidiselt Eduardile otsustas aga Ljubov lasta endale just täna Linnamäe Maxima juures teise Pfizeri doosi teha. Ja väga hea, et meil on siin kodu lähedal
ja ma mõtlesin, et ma lähen teel. Isegi mul on homme juba registreeritud aega. Mina loobun siis see aega ja tulen täna siia. Lasnamäel, kus hetkel on vaktsineeritud 61% elanikest, on nüüd ühtekokku avatud 4 vaktsineerimispunkti. Ei ole Eestis teist sellist omavalitsust, kus vaktsineerimine ja kogu sellega seonduv infrastruktuur oleks elanikele nii lihtsasti kätte saadav. Me väga loodame, et lasnamäelased, aga ka teised Tallinna ja Harjumaa elanikud, kes Lasnamäele sattuvad, kasutavad seda võimalust ja teevad seda vaktsiini selleks, et võimalikult kiiresti lõpetada pandeemiat siin Eestimaal. Ühtekokku on Tallinnas avatud 8 nõustamis- ja vaktsineerimispunkti. Uusimad neist asuvad Haabersti Rimis, Linnamäe Maxima parklas, Kristiine keskuses, Ülemiste keskuses ja Vabaduse väljakul. Kolmapäeval avatakse vaktsineerimispunkt ka Balti jaamas. Eesti suurim ettevõtjate ühendus Eesti väike- ja keskmiste ettevõtjate assotsiatsioon käivitab kampaania Soovime sind teenindada ja hakkab uutele vaktsineeritutele pakkuma soodustusi. Kampaaniaga annavad ettevõtjad oma panuse majanduse avatuna hoidmiseks ja töökohtade säilitamiseks. Teenuseid ja tooteid pakkuvad ettevõtjad teevad soodustusi novembrist kuni jaanuari lõpuni seni vaktsineerimata inimestele ja tervishoiutöötajatele. Sooduspakkumisi saavad need, kes esitavad immuniseerimistõendi, mis on saadud alates tänasest järgmise aasta 31. jaanuarini ning kõigile tervishoiuasutuste töötajatele sõltumata immuniseerimistõendi väljaandmise ajast. Tänasest saavad koolieelsed lasteasutused, üldhariduskoolid ja kutseõppeasutused Terviseametilt infot õpilase või lasteaia lapse kohta, kes on annud positiivse PCR-testi tulemuse. Nii on võimalik tuvastada temaga koolis või lasteaias kokku puutunud inimesed. Terviseamet edastab vastavad andmed üksnes haridusasutuse juhile või tema määratud inimesele. Neile andmetele tuginedes saab haridusasutuse juht teavitada nakatunud lapsega kokku puutunud inimestest Terviseametit, kes määrab lähikontaktse. Põhja-Tallinna vanad tööstusalad saavad järjest uusi nägusid. Kinnisvaraarendaja Endover on nüüd energia suunanud 120 aasta vanuse Volta kvartali välja ehitamisele, et sellest saaks uus elu- ja erikvartar ja tõenäoliselt suurim elamurajoon Tallinnas. Volta piirkonna tehaste peamiseks toodanguks olid omal ajal elektrimootorid. Nüüd saavad vanad tööstushooned uue kasutuse ja uue funktsiooni. Volta kvartali planeerimisel on hoitud hoonete esialgset välimust, et arhitektuuris kohtuksid uus ja vana. Ajaloolise tööstusala hooned on kõrgete lagedega ja seda trendi on hoitud ka korterite ja äripindade loomisel. Selle heaks näiteks on just see sama siin õue peal olev esimene tööstuslik paegivi hoone aastast 1912, mida me siis hakkame ümber ehitama. Et see on selline pikkade löövidega omal ajal masinaehituses kasutusel olnud hoone, mis siis nüüd muutub nii-öelda linna townhouseiks või nii-öelda nagu ridaelamu hooneks, keset linne sinna tulevad siis juurde äripinnad. Kvartalisse soovitakse 2025. aastaks ehitada kokku 29 hoonet. Selle hulgas 755 uut korterit, 1360 parkimiskohta, jalgrattaparkla, lasteaed ning 15 000 ruutmeetrine park. Sarnaselt Noblessneriga tahetakse Voltaste ja uut tõmbekeskust. Järjekordne ala, kus on sisust tööstusmaastik, kus on piiratud aed aiaga, kus tegelikult tahaks pigem suure kaarega mööda käia, saab korda. Sellel tuleb tagasi elu. Siia tuleb tagasi inimesed. Kokku siin hakkab tulevikus elama või töötama isegi rohkem või sama palju, nagu siin kunagi oli. Novikov lisas, et Volta kvartali asukoht on väga hea. Vaid jalutuskäigu kaugusele jääb kesklinn, kuid samas on lähedal ka bussi- ja trammiliinid ning Balti jaam, mille kaudu saab kaugematesse Tallinna piirkondadesse. Kõik igapäevaeluks vajalik saab aga olema käeulatuses. Me rajame ta tervikuna ikkagi sellise 15 minuti linna põhimõttest lähtuvalt, et kõik selline inimese elutegevuseks vajalik oleks 15 minutilise kas jalutuskäigu või rattasõidu kaugusel. Ehk et autod lähevad maa alla, majade vaheline elu on kõik inimeste jaoks, siia tuleb suur pargiala. Terviklik kvartal ühendab töö- ja elukohad ning toob elaniku ligiga meelelahutuse ning haridusasutused, perearstikeskuse ja kaubanduse. Tulevikus nähakse Volta kvartalis elamas ja töötamas 3000 inimest.
Tallinna perekonnaseisuameti kvartsist ja klaasist valgustid pälvisid selle aasta Muinsuskaitseameti aastapreemia kui hästi restaureeritud kunstimälestised. Kunstnik Mare Soovik Lobjaka ideekavandi järgi 40 aastat tagasi spetsiaalselt perekonnaseisuametile loodud valgustid olid aja jooksul purunenud ja pikalt hoiustatud, kuid nüüd on need taastatud ja tegijate endi poolt. Jugendstiili järeleaimavad valgustid perekonnaseisuametis valmisid 1980. Aastal kunstniku Mare Soovik Lobjaka valvsa pilgu all kahe klaasimeistri käsitööna. Pea samal seltskond asus nüüd ka valgusteid taastama. Ta on sündis meil niiviisi, et vahetu suhtluse käigus, kuigi meil oli eskiis ees, aga tegelikus oli see, et me igat tükki veeretasime käe vahel ja vaatasime ja tegime ümber ja jälle vaatasime ja nii, et see Soovik oli meil kogu aeg kõrval ja meil rohkem ta sündis niivisi vastastikuse suhtlemise käigus. Kui Õnnepalee 80. Alguses Luteri villas oma uksed avas, oli valgustite koht banketisaalis. Inimeste suur huvi lampe näppida ja lausa tükke murda viis selleni, et kunstiteosed viidi mitmeteks aastateks varjule. Taastatud valgustid on nüüd majas uue auväärse koha leidnud. Me leidsime ühes koos selle koha siia kolmanda korruse külaliste saali, mis on alati ka linnakodanike käsutuses enne tseremooniad, kui neid kutsutakse saali tseremooniale, kus nad saavad neid imetleda ja kus ei ohusta neid mitte miski enam. Kogu vana Luteri villa interjöör on loodud 80-ndatel spetsiaalselt perekonnaseisuameti jaoks ja on tervikuna muinsuskaitse alla võetud. Samuti on hoone värskelt restaureeritud ja taastatud valgustid on osa tervikust. See on ka põhjus, miks selle aasta Muinsuskaitseameti hästi restaureeritud kunstimälestise aastapreemia just sinna läks. Siinä juurde siis need konkreetsed valgustid just sellepärast, et nad on selgelt autorilooming, mis tähendab seda, et nad ongi eraldi seisvad kunstiteosed ja sellistena loodud, et Mare Soovik Lobjakase autoriloomingona ja see, et nad olid tõesti väga kehvas seisukorras, aga et nad on saanud nüüd täiendavalt korda ja täiendavalt korda selle sama meeskonna poolt, kes nad omal ajal lõi. Ja nüüd teeme ülevaate sellest, millist ilma on Tallinnas oodata järgmisel kolmel päeval. Ööl vastu teisipäeva on pilves ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Päeval on pilves ilm, võib sadada veidi vihma. Õhutemperatuur on 4-5 kraadi. Kolmapäeva öösel on pilves ilm, võib veidi vihma sadada ja udu olla. Õhutemperatuur on 2-4 kraadi. Päeval on pilves ilm, võib veidi vihma sadada. Hilisõhtul jõuab meieni tihedam vihmasadu. Puhub lõuna ja edelatuul 5-10, puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 4-5 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on pilves ilm ja sajab vihma. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, hooti sajab vihma, sekka võib ka lörtsi tulla. Puhub lääne pärastlõunal ka loodetuul 7-12, puhanguti 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Õhtupoole kraadid langevad. Tallinna uudised on tänaseks lõppenud. Uute uudistega oleme eetris jälle homme samal ajal. Kena õhtu jätku ja kohtumiseni!